ខ្ញុំប្រកាសនាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះកូនប្រាថ្នាត្រៃជាទីសក្ការៈសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះករុណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងជម្រាបសួរចំពោះមិត្តអ្នកសិក្សាភាសាបាលីទាំងអស់នៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងចូលទៅសិក្សានៅរបៀបទី 5 ឬចំណុចទី 5 នៃគោលប្រែពួកទី 1 ដែលអដ្ឋោនឹងប្រែថាអរិអដ្ឋបាយ អញ្ចឹងលោកអ្នកសិក្សាពិតជាឆ្ងល់ហើយថាតើអដ្ឋោដែលប្រែថាអរិអដ្ឋបាយហើយនិងអដ្ឋោដែលប្រែថាអដ្ឋថបាយតើវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចណាក្នុងទីនេះខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទសូមពន្យល់ដោយត្រុសត្រុសថាអដ្ឋោដែលប្រែថាអរិអដ្ឋថបាយនោះគឺបានដល់បតកែនៅក្នុងគាថានោះកែម្ដងរួចមកហើយហើយស្រាប់តែយក បតនោះមកកែឡើងវិញឬក៏កែម្ដងទៀតអញ្ចឹងអដ្ឋោនឹងលោកប្រែថាអដ្ឋថបាយគឺបំណងក្នុងការប៉ុនប៉ងអដ្ឋថបាយសក្តីនោះឡើងវិញចំណែកអដ្ឋោដែលប្រែថារីអដ្ឋបាយនោះគឺมันមានការកែឡើងវិញអីទេគ្រាន់តែជាការពង្រីសក្តីបន្ថែម ទៅលើបតដែលខ្លួនឬក៏ថាដែលអត្ថកថានឹងបានកែមកបំណងណាអញ្ចឹងគឺជាការពង្រីសក្តីណាពង្រីសក្តីថ្មីទៀតទៅលើបតអត្ថកថានឹងដែលបានកែមកហើយនេះគឺវាមានភាពខុសគ្នាអញ្ចឹងណានេះបែបសម្រាប់ប្រកបប្រែជាមួយនឹងអតិសាសដែលតាំងនៅក្នុងទីបំផុតនៃបតកែហើយនឹងបតតាំងគោលប្រែពួកទី 1នេះតោងកំណត់ចំណាំ កូលសង្ខេបទាំង6នេះថាចឹងអដ្ឋោនេះប្រែថាអដ្ឋថាសក្តីថាសក្តីថាអដ្ឋថបាយថាអដ្ឋបាយហើយនឹងបតចឹងក្នុងថ្ងៃនេះយើងចូលសិក្សាដល់ចំណុចទី 5ដែលអដ្ឋោនឹងប្រែថារីអដ្ឋបាយកាលពីមុនយើងបានសិក្សាទៅលើចំណុចទាំងអស់នេះហើយណាហើយដែលមានគ្រឿងចំណាំនឹងផ្សេងៗគ្នាចំណុចទី 5នេះកបីកំណត់ចំណាំដោយតទៅ អញ្ចឹងវាមានលក្ខណៈខ្លីទេណាចំណុចទី 5គឺអដ្ឋោអដ្ឋថបាយហើយនឹងអតិគឺមានប៉ុណ្ណឹងដោយសារវាជាបតមួយដែលពង្រីសក្តីនឹងបន្ថែមទៅណាហើយអត់មានដាក់បណ្ឌិតេនវេទិតពោអីវែងឆ្ងាយទេពីព្រោះគ្រាន់តែជាបតមួយសម្រាប់ពង្រីសក្តីបន្តទៅទៀតណាមិនមែនពង្រីសក្តីឡើងវិញទេបើពង្រីសក្តីឡើងវិញអធិប្បាយសក្តីឡើងវិញនឹងហៅថាអដ្ឋថបាយ អញ្ចឹងយើងមើលគ្រឿងកំណត់ចំណាំតទៅទៀតថាអដ្ឋកថានេះលោកតាំងបតកែមកច្រើនហើយណាប៉ុន្តែមានបតខ្លះឬសក្តីក្នុងសង្កាត់ខ្លះដែលលោកកែមកហើយនោះនៅមានសក្តីខ្វះខាតឬកំបាំងជ្រិលជ្រៅដូច្នេះលោកក៏ប្រើអដ្ឋបាយចំពោះបតឬសក្តីនៃសង្កាត់នោះថែមទៀតណាអញ្ចឹងមានន័យថាអធិប្បាយគឺអធិប្បាយបន្តពីអត្ថកថាហ្នឹងហើយ អញ្ចឹងបន្តពីអត្ថកថាហ្នឹងហើយដែលបានកែហើយហើយហ្នឹងសក្តីដែលអត្ថកថាកែទៅស្រាប់តែសក្តីនៅរឿងកំបាំងឬក៏វានៅជ្រាលជ្រៅទៅទៀតដូច្នេះហើយបានជាលោកតាំងអាប់នឹងឡើងដើម្បីអធិប្បាយសក្តីឬក៏សង្កាត់នោះថែមទៀតទៅណា ចឹងក្នុងទីនេះកុំឲ្យច្រឡំថាដែលថាអដ្ឋបាយនឹងគឺអដ្ឋបាយទៅលើតួអដ្ឋកថាចឹងត្រង់ចំណុចទី 2ថាអែបតឬសង្កាត់អដ្ឋបាយនោះប្រហែលប្រហែលគ្នានឹងបតឬសង្កាត់ដែលខៃដែរតែមានភាពផ្សេងនៅត្រង់ថាបតខៃជាពាក្យវេវចនៈមិនមានអតិសាសនឹងអដ្ឋោតាំងនៅខាងក្រោយទេ ចំណែកបតអដ្ឋបាយវិញមានអតិសាសនឹងអដ្ឋោតាំងនៅខាងក្រោយអញ្ចឹងសក្តីនៅក្នុងចំណុចនេះសក្តីអដ្ឋបាយឬក៏បតដែលលោកជោគទៅអដ្ឋបាយអដ្ឋកថាបន្ថែមនឹងប្រហែលប្រហែលគ្នានឹងបតឬសង្កាត់ដែលខៃណាអញ្ចឹងវាអាចច្រឡំគ្នាជាមួយនឹងបតខៃពីព្រោះវាមានភាពស្រដៀងគ្នាដែល កន្លែងខ្លះអាចធ្វើយើងច្រឡំបានដែរក៏ប៉ុន្តែនៅតែមិនច្រឡំទេពីព្រោះយ៉ាងម៉េចពីព្រោះវាមានភាពផ្សេងគ្នាផ្សេងនៅត្រង់ថា
bọt khai nâng chia bịa về vệ chân ạ à. Bà sang dì ạc xa có khai cho mùi nâng ạc xa tới niêm có khai nâng niêm cột nâng niêm có khai cho mùi nâng cột nâng niêm tử hay vì ọt miên ấy tệ xa bởi có ạc thao nâng tăng nơi khẳng cao tê nó trong này bọt ạc thật bài vĩnh bọt ạc thật bài vĩnh vì miên ấy tệ xa phải nâng ạc thao nâng tăng nơi kháng cao đối chân này vì ọt cho lòng khỉa nụ tế và sân bọt bọt nâng chế bịa khái vì ạc miên ạc thao hay nâng ấy tệ sạp nâng nơi khẳng cao thì tại bọt bọt nâng chế bọt ạc thật bái vì thơ miên ấy tệ sạp hay nâng ạc thao nâng tăng nơi khẳng cao thì chân dân mơ châm nói cầm nọt châm nam tí bầy bần tỏ ta tiết thà ạc thả cả thà đi mình miên bọt tăng lao thì vì bố chia bọt rư sạch ở đây đài phong rí nơi to bì ạc thả cả thà bần nâu hai chuôn cáo ca ạc thật bài bằng rì sẽ đầy nó miền đầm lá nâng khlâm xa về tư cầm miền đài hẹt nó ạc tháo tài thá rí ạc thật bài chẳng ở nước nông sẽ đầy nè đà thà ạc thà cà thà nế mình miền bọt tăng lại hẹt ấy thà mình miền bọt tăng vì bố vi chía bọt nơi có chía sẽ đầy bằng rì nấy to bì ạc thà cà thà chẳng hát bàn chứ khi nhông này dì bị kháng đào nâng thà ạ thả cả thả này vì còn tại bằng rí sẽ cái đấy to bị ạ thả cả thả mình mến bằng rí sẽ cái đấy nó to rồi có chênh bị bọt tàng nổ tì đời xa bọt tàng nó vẹn miền nó kinh chẳng á hay mà giang tiệt nó trong trong nói nè thả chương cáo ca ạ thả bài nó lô bằng rí này sẽ cái đấy nó miền đầm ná hay nó khlâm xa nó riêng về tới cả miền này nó miền này thả nó không tin đi cứ lúc tăng áp tăng ơi rồi hơi tay nó không ca tăng áp nó cứ mình bán nì dìa bước đà tế còn tay nì dìa bạp trăm tay chỉ mua bát rồi có chú mua sạch đầy bẩn nâu hãy đó là sạch đầy bẩn to ta tiết nó cứ lúc ra áp thao nâng xâm ra bằng rây khlâm xa nó hãy bán về anh to ta tiết nó cứ lúc ra áp thao nâng đâm bấy bằng rây sạch đầy rồi có bằng rây sạch đầy nâng ở miên ca bước đà nâng làng to ta tiệt hơi ca bằng rít nó cứ bằng rít đâm bấy ao miền khlam xa nó từ lùm từ lì làng chứ giờ mơ ô ta hò nê thà bánh chạc chạy hề tê ụ bà rê tê vẹ lô cá xam pa bà ca nị bánh chọt thêm phía kì dạ xa nhau chờ nê nê bộ rê sáu kì vi dạ bò tê ra chụ càng vi dạ ạ ra hát tạ mẹ kì nẹ chạ hay dạ bạ chạ hay dạ chân tê dìa tê ạ thảo chân ở ế tê sạp nó không tính nên miên tên khăn chong bọt tăng hơi nâng khăn chong bọt cài hơi ní ạ thảo nó xong mình chạy thà ạ thảo cần lây ní nó cứ chia ạ thảo xâm rạp ạ thẻ bái xích đầy cứ niệm này bằng nâng ấy chia ạ thảo đáy ạ thẻ bái xích đầy hơi nó hay là bây giờ dân tăng ạt nó cứ dân tăng ạt mùi xây một tiết đời xa hẹt ấy bàn dân tăng ạt mùi xây một tiết vì bố ạt thao nó không tin đi lúc bình chế hỏi thao vì ở miền bọt tàng thì vì còn này chỉ cá ạt thịt bái tần lơ bọt đài miền phiếp sở điên khí nơi khẳng đào vì ạt thịt bái tần lơ tu ạt thả cả thả đài tu ạt thả cả thả nó chỉ cá ạt thịt bái lơ tần lơ bọt tàng này nó hẹt được chứ nó nó bây giờ dân prai bọt tăng dân tới tái tăng áp một sần á hãy để cho nó từ nơi bây giờ dân prai áp thả cả thả đầy miên tiếng bọt cài hơi nâng bọt tăng rồi biếp ní dân tới thaym áp thao mùi xây điết bình châu một chẳng dân thaym áp thao mơ thả áp thao rỉ át ụ bạ rỉ tê vẹ lô cả xam pa bạ ca nị lạ bạ chạ hay dạ ý tê tha được cho nấy bà tốt vẹ dạ xạ nây bà chung pi nây bọt bánh chạy chạy hay ấy tệ tha được chứ này chẳng ca tăng át trái này về thật nước nóng chấm nói tì mùi rồi có rồi biếp tì mùi đại dương bán sắc xa rồi một hỏi nữa dương dương trái tù thả cả thả này tớ dương thèm và thiên mùi châu máu thả phí khấu rì phí khấu chạy hay dạ có bay liệt bóng chạy hay dạ cư thả bà chạy hay dạ bà chạy hay dạ có bây liếc bằng cháu chẳng bán lúc chẳng đang thả ta liếc bằng cháu liếc bằng chẳng mấy tiền chẳng nè ạ thảo đài xâm rạp bằng rí xích đầy rồi có ạ thẻ bài xích đầy nó cứ
miền nơi bà bà nâng được chân này khăn tình dân prai mô thà át thao rì ạ thật bái chân tây dạ ý tây tha được chân này chân tây dạ qua bấy cạp bà đáy bài chốt tham phía kì dạ xa nhau chân nè nì nữ xa nhau chân nè đài miền chùm này khang lơ pram tiền lái ụ bà rì tê và lô cả sampa bà ca nì chia cơ rừng nhang bục cố ỏi đỏ nữ tê và lúc cho anh khẳng lữ A-ra-hát tà mẹ kê nè đáy tê A-ra-hát tà mẹ kê vi dạ bọt tê ra chủ càng chân toàn táo bộ rời sau vi dạ đôi chế ri bà rò cao cạp bà đánh nữ xài đáy kì cho hai tròn cỏ ấy là dân mơ lờ ô tà hò mùi tiết đây là ô thó miền lệ cả nạ play bằng tay tròn thà bọt ạ à thập bài nâng cư viên nữ sẵn cạp đạch đòi lấy bí bọt đại tàng nâng á dùng mơ ô thó này chứ này đây là lâu ơi cầm nọt trầm nam thái chôn cá ca ạ à thập bài bằng rít này nó về miền đồng lá nâng khlâm xa nâng về anh tới cửa miền chứ nhân bá dân vô cái lãnh này cái lãnh ấy tàng này hơi nâng cái gì nè ế tệ nâng một cục khả tay mà đòn á chân dân thà rất ế tăng cái dê nè ế tệ bà tiếng rì bọt thà cái dê nè đôi chân này nụ tê xà nà mặt tăng ế vẽ trâm tay chì tê xà nà bà nô chân khẳng đám lô con nà bà chìa bạp trâm tay chì chmô chìa đầm nà bà nâng chân bán nì át thao nè thà át thao rì ạ thà bái tay hệ bệ tvi rai hai sang vụ ta ai tệ tha được chứ này chứ nhưng prai tu át khang khnong nung tới tha à, sang vụ ta đai sưng ruom hai tvi rai hai đai tvi tằng lai tai hai pai tằng bai nung chứ ni chi tâm rong ưu ti ho ti 2 đai miên prau đai chran đai na nơ khnong atha katha phsei phsei nung cứ miên prau chran na chúng dân tôi mơ là ô tô ho bàn to tập tiết đã nhầm cái nào nhầm bạt bàn nuông mốc chúng dân mơ ô tô ho này nhá này chạp bên đây là hậu đo cao mà này này giờ dọc trên pi thò mà bạt phe bầm bấy tầm po mùi rồi bầm nữa chúng dân mơ là chấm nói tì mùi này sần thà còn thì này chạp pi bạ san nào là hậu đo ạt thao này ạt thạ cả thà đại bàn dọc một cài nữa này cứ về miền pi chuẩn này chọn tìm mũi cứ chia ca tăng áp thọ mà đa mau khẳng đào mình tới hãy chọn tìm pi nâng cứ chia ca ạ à thập bái sạch đây nâng bàn thái một lơ tu ạ à thạ cả tha nâng toàn chẳng dừng prai dừng tới tập bốn dừng prai tam rập biệp tăng áp bàn to một tiết dừng prai tam rập biệp ạ à thập bái chẳng dừng thái mô tha ạ à thao rì áp dô là hào tị ý tị tha được chẳng này bà tia xa nây bót bà xa nào ế tế tha đủ chân này cho nhân prai tu ở thả cả thả nâng thả bà nạ có dô bà kô lô rì bà kô ná bút thẻ xa xa nây bà xa nào hào tế chân nè chơi thla hào ý khăn ông bà bút thẻ xa xa ná chân lô ạ thẻ bài tà lơ chua nâng thả ta chơi thla khăn ông bà bút thẻ xa xa ná nâng dân mách ná cứ lô ạ thẻ bài nây thả át thao rì ạ thẻ bài bạ sa tiếng râu bê tê ê vẹ ê tê tha đủ chân này râu bê tê ê vẹ tay bần đâu mèn bất bạ sa tiếng nơi sẽ cái đấy trở thá chúng thay một tay điểm mà thả bốt thẻ xa xa nấy khăn ông bật bốt thẻ xa xa nà chân cái này ní kì chìa ca bừng rít nấy to bi ạ à thạ cả thà ni mộc á ở đăng thà bậc cố đại trà thà khăn ông bồ tát sa sna ạ à thà bài thà bậc cố đại bận đâu nơi sự thế khăn ông bồ tát sa sna cứ chẳng miên này bài nâng á để cho này hỏi ban chia cha pi bà sa tiền ra hôn một đò ạ à thào ní cứ chia sực đầy mũi đại ạ à thà bài một lứ khlâm xá ngây ạ à thạ cả thà ni
chăng trong tình này dân chay chưa bị sang ca từ ca à thiệt bài nâng cứ cha bị bà san nào tệ rồi hốt đó hào tệ ní mùi rồi hay sẽ đây cha bị bà sa tiếng rồi hốt một đó à thảo ní cứ chưa mùi phần này thì từ ca bất cha bị dâu ní rồi hốt một đó à thảo ní vì sao tay chưa tu à thạ cả thà tay còn là thà mùi phần này trầm này ní sầm ráp à thiệt bài một lứ tu ở thạ cả tha khuôn anh rồi cả tu bọt cài nâng khuôn anh là dân mơ là ô tê ho mùi tiết này hà cả lãnh bạc tiền san tan tệ này hơi nà tiền nà xây tăng nìa mẹng này nè chẳng tâm rộng nâng đôi khnê nâng cả lãnh này đại tế cơ miên tâm rộng sở điên khnê hay đó là mơ chùm nói nâng máu dân mà mơ chùm nói cha bị ê và rù bào nè rồi hốt mọc đó ạt thao này nè chẳng khăn tình nít cha bị ê và rù bào rồi hốt mọc đó ạt thao nè cứ ật miên bọt tăng bọt ở tế đời xá bọt đại lô trời trạp trời này nóm nó vì miên về kháng đau một hồi nè cứ lô trạp chỉ chmu hơi của trạp chỉ lẹ cả nạ ai sẽ đây cha bị nâng một rồi hốt một đo ở trong bình chọp ní hơi miên tăng ạp thao một phòng ní cứ lô trap một tí bịa ạ thế bái một lô bịa kháng đá âm nâng ảnh để lô trap chung mua kháng đá âm nâng cho nên thà mó thà ê tăng bạ tiền san tăng ế tệ bạ tiết vệ giáng rì bà chung bì nây bó thà bạ tiền san tăng đủ chân này nốt niềm mẹn chì chung mua nợ biên nạ xạ nây bà nợ biên chăng bọt pi nâng chỉ chmua nơi pra nợ biên nói lâu chăng đang thả ta pra nợ biên để chmua thả rộp biếp nâng nâng dân mách bán thì lâu ạ à thị bài này thả ạ à thao ri ạ à thị bài ê vô rù bào lạ vân tệ tệ ê vẹ ê tệ thả đủ chân này chứ nhưng prae tu ạ à thị bài nực nông nâng tớ thả hệ mền bết phí khâu ri phí khâu ê vô rù bào miên sập hiếp bài bài này ạ à thị kê chả tệ tại đó ạ thị kê chả tệ cư thá vân tệ tệ ấy vẽ vân tệ tệ ấy vẽ tại phô trò sọc mềm bất nợ biên nàng nợ bơ nợ biên lạp tệ niềm mẹng đà miên chmua bàn hỏi xong tệ có tha sang ấy tệ thá chia chùm nay nơi sẽ đây ngọc được chứ này sang kha rô bạ xa mang ấy tệ thá chưa cưỡng rung ngọp tử nấy sang kha đủ chân ấy sạp bẻ sang kha ra ụ bạ san tạ tà dạ pru phê vẹ nấy sang kha ra thua tiàng buông tiàng lái chia thô mà chiệt ngọp rung ngọp hỏi sọc hăng ấy tệ thả sạc đây sọc đủ chân ấy bà ra mạ sọc hạ tà dạ pru phê vẹ nấy bà nà biển nú chia con ở chiết đo sóc cài lèn chẳng lấy chia bia bát đại lục táng hay con tại prab trầm tay chỉ chmu chia lẹ cả nạ phần nứng hay sực đây nô tiết sao có mình toàn cho ba thà dừng mạch nô tỷ ít chẳng hai ban chia ạt thao đại lục vô một tăng nơi cái này nè cứ cướp đần đáp ca ạt thiệt bài nứng tiếng cha pi nì một nó rồi hốt một đó trong mình chọc nì chẳng dừng tầm mơ lâu tờ ho bằng to tiết thà nấy nước nông thơ mà bót phía trám tùm bò mùi rôi hà sập buồn á hay nó chia kia thá lứ dương mơ là thạ cả thà khẳng cao này nó này chạp bị tạp thạ mốc rồi hốt đó ạt thao này chân được nông tình này bởi dương chân prai ạt thao này thạ ạt hay dô tù ở thạ cả thà tiếng ọt này rồi hốt đó chọp mốc lại này có bàn đài nó có bàn tay nông nông tình này cứ ọt chân tì nó cứ ạt thao này xâm rạp cớp đơn đọc sẽ đầy chạp bị trầm này một tì chia cá ạ thị bài bình trịa chia cá ạ thị bài bùng rí sẽ đầy bùng rí này bùng rí to bị ạ thạ cả thà này nó trầm bằng nâng nó tại bởi dân chân dọc cha bị nâng rồi hốt một đo lại nó có bàn nó ở miền khâu chico này thì chân ca tăng áp thô mà đá cứ dân dọc bằng đấy một tăng áp chùm này cha bị bằng đấy rồi hốt một đo ạ thảo này cứ chia sẻ cái đấy ạ thẻ bái một lỡ ạ thạ cả thà đại bán một lỡ ạ thạ cả thà này hỏi đài là ạ thạ cả thà nâng việc cái một lỡ
bọt tăng này này chân dân tăng a tới tha a thao rì a cà ta chất tạ căng ê tê tha được này ta thạ bà tê sâu bần đá bọt tiền lại nấu bà tê xạ này bọt chất tạ cà tăng ê tê tha được này chân dân prai tu a thạ cà tha nâng tới tha cà ta chất tạ căng miên ca ra chân à đai kỳ thư là ứng hỏi a thao rì a thập bái vát tha phê ra nạ nia lia lang ca ra tì hệ chất tạ cả tăng ê tê tha được chứ này chất tạ cả tăng niên ca ra chân na prap đất đai lô kê thơ hói vát tha phê ra nạ nia lia lang ca ra tì hệ đau vật thọ tàng lai miên sầm bốt nâng a phê ra nạ nâng ca cầm rõng, nâng cường à lăng ca chỉ đào. Dân ni cha pi vát tha ni hà hốt đò à thao ni chia bót à thập bài. Hay à thập bài nữa, à thập bài một lỡ ấy, à thập bài một lỡ tu à thạ cả tha ni. Cứ cả tạ chật tạ càng. Tô hai đừng hỏi ban chia à thao ni đại lục tha. Mình miên bọt táng này nè. Bố tái vì chia sẻ cái đấy xâm rạp ạ thập bái rư có bằng rít nấy to bí ạ thạ cả tha rư có to bí bọt cài một. Này dưa chom tới vì chia bọt cài xâm rạp bằng rít một lỡ bọt cài. Chẳng ạ, này cứ chìa rập bia prai câu ạ thạ cả tha bộ tì mũi hơi trăng chùm nơi tì prám rồi có rập biệp tì prám đại là thao nóng prai thá rí ạ thập bài. Chúng bố ca cầm nọt chùm nào nóng cứ rập biệp tăng ạt nóng cứ ạ thao ạ thập bài hơi nâng tì ca tăng ạt nóng cứ bài bằng nâng co bằng tay mình miễn bọt cài tì hai đấy bàn thà mình miễn bọt cài vì bố ạ thao nực nông tì ní cứ xùm ra bùng rí xích đấy rồi có ạ thập bài xích đấy từ lỡ bọt cài tài bằng nâu nó không tin nick trong cái nick trong bát trong bẩn dơ bẩn tay tiệt tông tận nâng à thao đài chi à thập bái hơi nâng à thao đài tăng à thọ mà đa nó pro về ai thưa ai chờ làm cái này được nó không tin nick chẳng cứ mở tới ai thưa ai chờ làm cái này chẳng cá ai chờ làm thà xịt đầy cha pi từng ao nâng máu cứ chia xịt đầy từ mùi nữa đâm bay bên chia ca sang sai đăng thà dân tự cắt dọc trầm ná chia bọt ạ thập bái hơi trầm ná chia ạ thạ cả tha xâm rạp tăng ạ thò mà đá cứ dân tự chê xâm lăng mơ bọt kiên khá nha nữa vì bố ca đã thua ôi chả lòng vì mên tự chả lòng mình là chẳng ai thì cứ vì nơi kiên khá nha nâng dân tự mơ cả lại nâng thà tì mũi cứ dân mơ lì tệ xa phải nâng ạ thào này tử hơi tì bí dân tự xâm kết mơ thạo ta bọt nâng vì mên thiếp sợ điên khỉa gọt được khả nông tình ní vì sợ tài chía sát tầm mây vì phò tầng ọt vì phò đặc trả năng chí bởi phải sát tầm mây chân tao dân cú cạt dục trầm ná chia chùm nói xâm rạp ạ thập bài ná hơi chùm nói trầm ná xâm rạp áo chía ạ thạ cả thá đại dân trời dục mà tăng ạt dân trời lì lột rộp biệp nâng ná bà trô bọt năng vì sợ điên khỉa thế vì miền ấy khó phái vì khỉa thế là nhân tâm mơ mà biết đâu giờ chấm nói này dân tư chơi hà sân kết mơ tha ta bị trầm á đã dân cua nâng dục vía chia bọt kẻ bà này thật bọt ạ à thạ cả thá đã miến bọt tăng hơi nâng bọt kẻ nơi rùm khỉ dân xâm rạp dục tư tăng ạt đã miến bọt tăng nâng bị trầm á đã dân xâm rạp dục chia bọt ạ à thập bài bọt ạ à thập bài nâng miền này tha chia bót đai xâm rạp ạ thập bái một lỡ bót ạ thạ cả tha khuôn ấy nè nó miền này tha vì chia sẻ đây mới xâm rạp ạ thập bái một lỡ bót cài nè chứ như tôi chơi sân kết mơ rập biệp nâng có bà tay bà sân bà cả này tha mơ tư vừa mình đăng bà sân bà mình đăng tới là nâng cư dưỡng prai rập biệp tăng ạ thô mà đà tư nó tam chấm nói tìm mũi rồi cơ rập biếp tìm mũi tử bọn tay khi em gặp nhau mắt chưa chạy thà nó về đại dương xong kết cho bà lùa tư rồi cơ sắc xa đặt đài chia đặt đài tới nó về đại cơ lấy khơi đất đăng thá bọt nó cứ vừa miên tùm rung chia ạ à thập bái xâm rạp cài tự lửa thạc thá bạc tự hỏi nó cứ nó về đầm mơ tức cái đăng chăng mà
chẳng ca bình dô từ lơ ca sẵn kết đối trô trô nâng miên bảo màn bản này ná hơi ca sắc xa từ lơ câu bài bộ tì mùi trong chùm nói tì bàm nâng miên bảo màn bản này ná trong một chọp đi khi nhầm kena khi nhầm bát xôm namaskar lia xôm chùm rịp lia nâng ọ côn trào.